Rafine tuzları, yani işlenmiş sofra tuzlarını nasıl yapıyorlar? Rafine tuz üretimi için, doğal tuzlar, 600 ila 700 santigrat derece sıcaklık altında işlenirken, sodyum ve klorür dışındaki tüm faydalı mineralleri kaybolur. Topaklanmayı önlemek, akışkanlığını sağlamak, nemi düşürmek ve beyazlatmak için kimyasal katkılar eklenir. Ancak, bu toksik kimyasal katkılar, sağlığımızı tehdit eder. Sağlık zararlısı rafine tuzun yerine, doğal kaynak tuzu veya sıvı tuz tercih edilmelidir. Bu doğal tuzlar, hem sağlık, hem de lezzet açısından katkı üretir. Ayrıca organizmaların ihtiyaç duyduğu, tüm zorunlu metabolik dengeyi ve faaliyeti desteklerler. Doktor Salt sıvı tuz, 84 mineral zengini, doğal lezzet ve şifa kaynağıdır. Doktor Salt, her zaman, her yerde, daima zirvede.